Masa kecil, enggak gede deh kayaknya deh. Iya. Bingung ini cahayanya. Suara. Sayu. Pulanglah Sayu. Kita udah berapa tahun di Jogja, Bay? Makasih, Pak. Kalau aku pakai yang itu kayak Ya, enak banget aku. udah tua kok masih suka main kita ini loh. Nikah. Ini apa nih? Beresek nikah boy. Nah, jebur. Itu videoin Mas tuh. Kita di mana, Kak? Lagi di apa sih? Air terjun Sri Getuk Asale saka telo. Ini video di Gunung Kidul ya? Ya di Gunung Kidul. Hai guys. Nanti liatin YouTube-nya Cutnya. Risma gimana, Ris? Tadi Ris gimana tadi? Seru nggak? Enak, seru. Untung berangkat pagi. Kalau siang dikit saingan gitu. Enggak. Video.
Mau lagi nggak gitu? Mau jadi nggak gitu kan kayak sungkan nggak sih? Aku copot jilbab belum pinter. Enggak, orang aku sana. Iya sih. Kirain kesini. Enggak kok, aman-aman. Aku yuk. Habibi. Ibunya biasa aja. Tar aku pakai jilbab gue. Aku tidak pakai jilbab. Lah itu apa? Makanan. Oh, sorean, sore tidur ya. Ini apa sih? Oh, dari tadi. Malam. Iya. Ketemu sih ketemu di Kemarin kosan. di tas satunya yang di kos. Itu enggak? Dah. Kemana sih? Pojok. Tadinya sih mau di sini sih, di bawah pohon. Persis pohon persis. Iya. Kayaknya bagus. Kayak aslinya enak. Duduk dulu sih. Ini kamu mau apa? Aku mau apa? Kamu udah Aku satu ayam dah. pakai ayam orang. Aku pakai soto tadi.
Enggak, ini tuh